Karai Kasang hpe kamsham nga ning gaw, anhte na asak hkrun lam ni, Karai Kasang hte rau n hkawm sa ai rai yang, kataw na lam law law nga ai. Rai timung, Karai Kasang hte rau hkawm sa ai ni na asak hkrun lam gaw, galoi mung kataw na lam n nga ai, ngu hpe mungga hta anhte rau sha matut na n-gun chyawm la ga. Ga baw hku na gaw, kataw shangun nga na n rai, ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun chyawm la ga. Chyum daw hpe hti mayu ai, 55 lang na 9 gungdan kaji 22 hta, na a lit Yehowa hta mara da u, shi nang hpe shadaw na re ai. Tutnawng e, dinghpring ai ni hpe kataw shangun nga na n rai. Ndai mungga hta anhte hpe tsun da sai. Dai ni anhte na asak hkrun lam ni kamsham ai Hkristan ni, Karai Kasang hpe kamsham nga ning dan, Karai Kasang hte rau n hkawm sa ai rai yang, anhte na asak hkrun lam ni gaw kataw mat na sha. Mungga hta tsun ai gaw, tutnawng e dinghpring ai ni hpe kataw shangun nga na n rai. Tutnawng e dinghpring ai, ngu ai gaw, Karai Kasang a mungga hta galoi mung sadi sahka hte asak hkrung ai ni hpe tsun ai re. Na a lit Yehowa hta mara da u. Dai ni anhte langai hkrai gaw hpa majaw anhte daw e kataw hkrum taw ai, hpa majaw anhte hta myit hkri lit le, hpa majaw anhte na asak hkrun lam hta myit ai hku n du ai ta, ngu shaloi gaw, anhte a magam lit ni, anhte a lit ni hpe e, anhte gaw Karai Kasang hta ap da ai lam n nga ai, anhte ap ai she nga timung, mahkra anhte n ap ai. Dai rai majaw, anhte myit pru na lam, anhte myit ru na lam, anhte myit tsang na lam, anhte sha tam na lam, Karai Kasang gaw anhte hpe ngwipyaw shangun mayu ai. Karai Kasang gaw anhte na asak hkrun lam hpe galu kaba wa shangun mayu ai, lani hte lani grau grau na rawt jat wa shangun mayu ai. Rai timung, anhte na asak hkrun lam ni gaw Karai Kasang byin shangun mayu ai hku n byin ai sha, galoi mung, shara mi n rai yang, shara mi gaw, lama mi gaw n rai yang, lama mi gaw, anhte gaw kataw mat mat rai nga ga ai. Dai gaw hpa majaw ta, ngu shaloi, anhte na asak hkrun lam yawng mahkra hpe Karai Kasang hpe n ap ai majaw re. Dai majaw mungga hta tsun ai gaw, tutnawng e dinghpring ai ni, anhte na asak hkrun lam gaw Karai Kasang a man hta tutnawng e dinghpring ai asak hkrun lam hta rai nga ra ai. Dai tutnawng e dinghpring ai ni na asak hkrun lam gaw galoi mung kataw na n re ai. Kaning re ai mayak manghkang kata gaw, kaning re ai maru kata gaw lai di hkawm sa wa ai rai timung, shi na asak hkrun lam gaw kataw mat na, hkrat sum mat na lam tsep gawp n nga ai. Hpa majaw, shi a lit yawng mahkra hpe Yehowa hta ap da ai majaw re. Dai majaw Karai Kasang a mungga hta matut na tsun ai gaw, 37 lang na 9 gungdan kaji 9 hta e, n shawp ai ni kran kau ai hkrum na mara ai, Yehowa hpe myit mada ai ni lamu ga hpe madu lu na mara ai. N shawp ai ni gaw da kran kau ai hkrum na re. Ngu mayu gaw, Karai Kasang hta manoi ai lam n nga ai. Karai Kasang hte rau asak n hkrung ai Hkristan rai nga ninglen, kamsham ai kashu kasha ni rai nga ninglen, asak hkrun lam hta tinang myit ra ai hku sha asak hkrung nna, Karai Kasang hta ap da ai lam n nga ai sha, tinang kam ai hku asak hkrung ai ni na shawng lam gaw da kran kau ai hkrum na re. Mungga hta sadi sahka ai lam n nga ai sha asak hkrung ai ni yawng mahkra hte na gaw, asak hkrun lam shawng lam gaw kran kau ai hkrum na, Yehowa hpe myit mada ai ni chyawm gaw da lamu ga hpe madu lu na re. Karai Kasang gaw anhte na asak hkrun lam hta galoi mung lam lahkawng tawn da ya chyalu re. Shaman chyeju hte dagam dala ngu lam lahkawng anhte a man kaw tawn da ya ai. Ndai kaw na anhte gara hpe lata la na, n shawp ai ngu ai hte dinghpring ai ngu ai hpe mung Karai Kasang anhte hpe tawn da ya. Teng gaw nang gara kaw asak hkrung, dinghpring ai hta asak hkrung na i, n shawp ai hta asak hkrung na i? N shawp ai hku na anhte asak hkrung ai rai yang gaw, anhte na asak hkrun lam ni yawng mahkra hte gaw kataw mat na, awng dang ai lam de n du ai, shara mi kaw n rai yang shara mi kaw, lama mi kaw n rai yang lama mi kaw, anhte kataw mat na, hkrat sum mat na, ngam ta na re. Karai Kasang hpe tsawra let, Karai Kasang hta ap da ai, tinang a lit yawng mahkra hpe Karai Kasang hta ap da nna, mara da nna, asak hkrung ai ni, dai mungga hta manoi ai ni na asak hkrun lam gaw galoi mung kataw shangun nga na n rai, Karai Kasang kataw na ahkang n jaw ai. Dai majaw anhte na asak hkrun lam ni galoi mung galu kaba wa na matu gaw nang shakut la n mai, Karai Kasang a lata hta sha re. kamsham ai ni na asak hkrun lam gaw, Karai Kasang a lata gaw re. Dai majaw ni anhte langai hpra na asak hkrun lam, anhte ni hpa majaw kataw ai, hpa majaw anhte ni myit ai kaw n du ai, hpa majaw anhte galaw ram n awng dang ai ta? Hpa majaw dai ni anhte dinghku nta masha ni hta, hpa majaw ning re mayak manghkang tsinyam ni, hpa majaw du ai? Hpa majaw anhte myu sha ni hta ning re mayak manghkang, ning re yawn hpa hkyen hpa, ning re magam bungli ni hpa majaw byin taw ai? Anhte a magam lit ni yawng mahkra hpe, anhte a asak hkrun lam ni hpe, Karai Kasang gaw n mara da ai majaw re, Karai Kasang gaw n ap ai majaw re, anhte na atsam hte anhte shakut taw yang, galoi ma n lu ai. Dai majaw, tutnawng e dinghpring ai ni hpe kataw shangun na n re ai. Ahkyak ai gaw ndai re, anhte na asak hkrun lam hta, tutnawng e dinghpring ai ni anhte rai ra ai. Anhte gaw kalang ram jahkring jahkra sha anhte Karai Kasang hpe manoi ai. Dai hku n re ai, tutnawng e, tutnawng e mungga hta asak hkrung ra ai, mungga hta tsap ra ai re. Matut na mung 138 lang na shakawn kungdawn kaji 7 hta e, ru tsang ai hta ngai hkawm nga timung, nang ngai hpe shalan shabran ya na ring ngai. Ngai hpe gumlau ai ni a masin pawt ai hpe, na a lata hpe nang ladawn dat nna, na a hkra lata ngai hpe hkye hkrang la na ring ngai. Karai Kasang gaw shi hta manoi let, shi hta lit ap let, shi hta hkawm sa ai ni hpe, shi hte rau hkawm sa ai ni hpe, galoi mung n kabai da ai. Galoi mung anhte na asak hkrun lam hpe shi makawp maga yang, kaning rai shara kaw du mat ai rai timung, anhte kataw na lam n nga sai. Karai Kasang hta manoi ai, Karai Kasang hta mara da nna, anhte a lit yawng mahkra hpe Karai Kasang hta mara da nna, Karai Kasang hta tutnawng ni manoi let asak hkrung ai rai yang, kaning re ai shara kaw mi du du, hpa mi galaw law, anhte hpe hpyen ai ni a lapran hta anhte du mat ai rai timung, anhte na asak hkrun lam kataw na lam n nga ai. Dai majaw, Yawhan laika daw kaba 16 kaji 33 hta tsun ai gaw, nanhte ngai hta ngwipyaw ai lu la myit ga, ngu nna ndai ga ngai nanhte hpe tsun ni ai. Nanhte gaw mungkan ga e nni nkri hkrum sha myit dai rai timung, dakrin dakan rai nga mu, ngai gaw mungkan ga hpe dang kau ni ai, ngu mu ai. Karai Kasang anhte hpe jaw da ai mahtai, anhte hpe jaw da ai ga, anhte na asak hkrun lam ni, ngwipyaw ai lu la u ga matu, Karai Kasang galoi mung shi anhte hpe karum ai. Mungkan ga hta mayak manghkang ru yak hkyen tut ai lam law law nga ai. Nni nkri ai lam law law nga ai. Yak hkak ai lam, jam jau ai lam law law nga ai. Ning re ai lapran hta rai timung, anhte a magam lit ni yawng mahkra, anhte na asak hkrun lam yawng mahkra hpe, dai Yehowa hta mara da let asak hkrung ai rai yang, anhte na asak hkrun lam ni gaw galoi mung kataw na lam n nga sai. Hpa majaw, dai Karai Kasang gaw Madu Yesu Hkristu gaw mungkan ga hpe dang kau ai Karai Kasang re. Dai majaw, dang kau ngut sai re ai majaw, anhte hta hpa n ra sai, anhte hkrit tsang n ra sai, anhte kataw na lam n nga sai, dang kau sai wa hte anhte asak hkrung ai rai yang, dai Madu hte rau asak hkrung ai rai yang, anhte hpe gang jahkrat na, anhte hpe e dingbai dingna jaw na, anhte na asak hkrun lam hpe e jahten sharawt na kadai n nga sai. Hpa majaw, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw ndai mungkan hpe dang ai Karai Kasang re. Dai majaw, ndai mungkan gaw anhte hpe kataw shangun na lam hpa n nga sai. Karai Kasang mung anhte na asak hkrun lam hpe n kataw hkra shi galoi mung makawp maga lit la ya ai. Dai majaw, dai hpawt mungga hte n-gun jaw mayu ai gaw hpa ta, anhte na asak hkrun lam ni galoi mung hkrat sum mat ai hte n du u ga, Karai Kasang hte rau hkawm sa ga ai. Tutnawng e dinghpring ai wa ngu ai shaloi, tutnawng e dai mungga hta manoi ai, Karai Kasang hta manoi ai wa anhte tai ga. Karai Kasang hta manoi let, anhte na asak hkrun lam hte anhte a ra mara yawng mahkra hpe, dai Yehowa Karai Kasang hta mara da ai rai yang, anhte na asak hkrun lam gaw, gara kaw mi du du, gara kaw mi nga nga, kaning re ai mayak manghkang kata de du wa rai timung, kaning re ai jahten sharawt ai kata de du wa rai timung, anhte na asak hkrun lam ni gaw galoi mung kataw ai de n du sai, du ai shara gaw sakse tai lu hkru tai let, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan sharawng lu ai ni anhte rai na ra ai. Anhte langai hpra na asak hkrun lam Karai Kasang hta manoi let, asak hkrung nga ga ngu na mungga de n-gun jaw ai hkam la sai yawng a ntsa, Chyoi pra Wenyi Karai Kasang gaw grau nna, dan mada ai gun na chye na shangun u ga.